Ić pre spavanja i gašenja svetla u eliti, Uroš Stanić je prišao svojoj realiti, mami, Aneli Ahmić da bi joj poželeo laku noć i lep san. Međutim, Aneli nije bila dobrog raspoloženja te im se konverzacija završila verbalnim sukobom. Laku noć Aneli, vidimo se, ljubite Uki puno rekao je Uroš, kako se to ponašaš? To nije tvoj glas, to nisi ti rekla je Aneli svom sinu iz nepoznatog razloga. Vraćam se, mnogo se bolje osjećam, ne znam što si takva pitao je Uroš Ahmićevu. Nisam, nego te ne prepoznajem rekla je Aneli, otreznio sam se, video sam kako stvari stoje i to je to. Neću da dajem sebe sto posto, ja tebe volim, ali idem dalje. Neću da ti se posvećujem sto posto, tu sam za tebe, prijatelj sam ti rekao je Stanić. Za najnovije vesti kliknite zvon, s like i subscribe.